Сахар информационной береги Агасангар частага тахардун көрөгөч студияга Евгений Тойтонов эле Либин Магнекл гастык сүрүн сонунтан. Майя подстанция тыгар таксыбыт уот сахалын тоордар соруктан тустагы улеттери күнүстери түннери түбүгөрөлдөр. Котугулу Линге Федеральный университет студенттары коронавирусы бүгүн сагалатылар. Карагайым Кири Республика тағы клинической балы ғателге әтігер бойыға төгірік суқ кәуілі еркімі суғал көмен оңырар саңа кейін арылды. Олын нюманнайгы күніттен социальны әтемге оруна суқ сымыя сонын ұтарғаты матыры тұлы тұтуы бабулылар. Онтон үйлер өрбілдерден кейін қораққа ағас қалланандығар қан кылыр сер оларда тұтылан үлетін сағалы. Қаңғаласуынна мәңі қаңғаласулы ұстарғар уот линеттігар тақсыбыт сағылы тұратарға ортатуынан 5 сетті күндерденер. Бұтығынан олырар же уот коммуналын қайыстыва онына энергетика министерстебетігар егетінерділер. Білген бұл ұстарға көхе сылджар автономна электростанциялары үләлетелілер. Аллара Бестяққа, Павловскайға, Расолодаға, Хаптағайға, Хоточуға, Хачикаққа, Кығылырыяға, Титебеға, онына көрдәңікке. Вот он алграфингнен биректера. Он тон бороган чурапчу вот он линия тыгар быстах эмне бойкилуху холбоқтарын сөп. Отут негелекке социальне онна Джон Джейтнен итинен қатер тоғуынекке қочуылнайы резервне вот сетимгер холбан оролдар санадан тэққа бөлін түйін 207 киловаттах майя постанция тыгар сахал тақсывыта. Түйін сучаска майя бороган вот линия табыстан усалдан онна намул устарыгар воту бери эмне қатчақтамыта. Онтан аспыт суқаға сағайыргер тоғуын үскеге коронавирус тата, бұтығынан республика тағы суғал штаб бүгінгі брифингар етінерділер. Ол күрдуғы ордығы әлбәкеге ғырыға, жоқуызкайға ғытылуынна тердон, онтан ұлыстарылан көрірбі полаққа мирнеге сүйірбәбес, томпоға сәтті, алданға алтта, мені қаңыласқа нерінгіріға, бүліуге, ленскейге, алыра қылмаға, өлі өхмеға, өмекөңгі, бірді, икілі, үсті түген бәлетінде. Суқаға тұста өлхеттер лабораторияларға тұғынча әтті үзбе без анализа чинчидлер. Күн бүгін сүрбәті өттігінші кәріңе кейі бұғы тұроттарда су кәхегер тұғыншағы сүйіс ағуан сақайырын лоқтауға вакцина алла. Санатабын вакцинаны кейін қораққа уанна ұлыстарға барытығар оңыролылар, жон бұғыны ордық көқті өқтік жоқ ұсқайға, нерінгіріға алданға алар. Онтан ленскайға, чурапчыға уанна таттаға төттөрөтүн ағыяқ вакцина тұрда. Хотугулу Линге Федеральный университет студенттары коронавирус утары бүгүн сагалатылар, бастакынан вакцинаны медицинский институт вернячилери тротардылар. Белейтен әттеққа университет уста клиникатын сотрудниктары анал үйереге ахан вакцинаны турорарга үйерендилер. Онна күннетте сүйісчекі кейеқа бүгіні турорар кықтанылар. Вакцина онағы састырыттанаға онна үйерек кығытығар сығыннағы жонылар, хронический ғырылақтарға онна тумулу сылдар жонға турор баттар. Етенінтенге ие болары сылджар онна МТР жақталарға әмек оңырләмәд. Бұғыны ұлын бағылақтар ғос услуги порталының өйәбеттер клиникаға әриен тиен сұрттаралар. Үйәбілі ұлығығар бүгін коронавирустары вакцинатчылар екес компонентарын ұлылар, кенілер дробеларын тұруға өчігей, бұғыны ұлықтарын бағылақтар күннеті әбілі тұралар сейілі келер материалға. Вехеблю Лугар ковид он того сырыну тары бүгін бери тоқсыню 15 күніктен сағаламыта. Ан бастыға вакциналары доробия қарыстабылын үйере хона социальная егелігіттера ұлбыттыра. Онтон білеген бағалақтар ұрақ негелектерден тие келен саяпқа бүгітінен вакциналыналар. Тәттен кирайдабын, әргеттен негелектен. Перебивкала бастыға ұнылы айдабын. Перебивкалар үшігай, әргеттен әрін яқынады, құтталлағы әрі қарыстан яқынады. Күн бүгін ұлысқа вакцина екеті төқтіруен 700 ағылуан ақсанынан келбіте. Онтан 700 бейін номнуа ұлбыттар. Аң бастығы вакциналына ачылар сүрбі бір қонуқтара туолан бүгін екіз компаниянларын ұлылар. Бастығы компания мұдын ұлбыттан ғосыз ұлғаға сапшайында келбіте. Мандық вакцинацияны астығы тен бейге. Онна екіз вакцинацияға тұғар батча жайғылағы кәлігі тен. Оны егер кетті қанаманын әтпереке дневник келді, онда дневник қытығыр сұрияғыт қолы бұры. Побошын эффект бар, дұғы оқыту, самочувствия қайындағы екен. Онтан екес кімі бұдың кәнтін? Онтан екес кімі бұдың кәнтін, электронный сертификат деген коллектар мейханынна. Әне екес вакцинацияны астың, оның
вакцинирована против коронавируса. Сыл сағаланығыттан улуска сүйірбағыз кейі коронавирус табыт, онтан сүйірбе бейрі үтір бүт, үз кейі инфекционнайға, түйет кейі амбулаторнайға әмденер. Провизорнай салаға үз кейі кетебілгесі тара білдер. Онтан бұл вакцинациянан қаяған бәрі Хасия Сергеевич Николай Бухас тағарда, ұқырдық оғуына кәдегастар. Максим Аллах Мапаллахтан Ахалура Вилли Гелера Герула Рахатихтахан Лапа Намтыр. Он Дюмут Сергевит, Максим Асиртан Куттан Ахалура Канада. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха Телевидение, ЮГБЛЮ. Бүгін аңдай дұтағы ескен ғырын ұлтарақ сұғар күн бүкін жону сәргені ғырықан ғырын әрдеттен сәреттен кемегер әмтенер тоғыстылығын ұйәрінеттен білдерілі біте. Бүгі республика бұтығар сұллыта 2 түгінші онкологиялақ кейбелетінер әр жонғы ордық тыңаға жақтарға түйеске ескен көскүрден статистика кірәлер. Бұл ғырыға ордық 15-тәріттен 19-тарғар гері жон ұларым тығылар. Бүгін жәрчетінен мәне қаңыла сұлығығығар онкопоиз ден аттамы таксия ұйтылан ұлу сұлықта оқтыра ғасырдаттан күн ұстата майтағы поликлиникаға келен онкомаркерға анализ тұттардылар. Узи диагностикатығығар онколог терапев брастарға көрдірділер. Қаран әйелеген ұлықтауға Валентина Бұрнашова пандемиянан сібәстен поликлиникаға келін көрдірімметіға сылттан ордық кеме аспыд. Бүгін кені онколог Браска көрдірінен қан анализтарын берен, тарычы хроницка ерытынан гормон анализтарын тұттар бұд. Онтон салғы ұзиыға түхен терапев Браска көрдірін өқтәк. Күрджіға дағыны бүгінгі кемге кейі сағаттан тұтылуға суық дұробиятын тұрғын көрдірінен бері беркеленерін, нехлені төрден сағаттанла сылғы бидді диспансеризацияны онына ғырыны сәретер чинчиіні ағырға бірастыр сөбеліллер. Бүгінгі күн тұрғынан ұлысқа онкология күрдік ғырыған ұрғы көрдіруіте үрдігі білетенер. Қома йоқ әйін әдер жоны ғылжыта үксүрден онколог біраз Сардана Владимирова кепсир. Мәхін ғыласқа 300 бейін ағыз кейі ұчоққа тұрар. Та был рын, вирпелга, почти агуғын кейі білінді. Қома йоқ әйін онлық жы кейі өлір. Күн ұстада поликлиникаға онкопоиск акциянан онкомаркерге әрджонтон жақталлардан туспан алистары тұттылар. Анкета толоттырын бағалақтары анал брастыр көрділер. Белетен әттіқа 2019 сылғы поликлиникаға онкологическа ғырын әмтейір кейін арылдан күн бүгін үлелі тұрар. Учокқа тұрар жон ұяқсын әмтенені химия терапияны ағаллар. Онколог брастерінен нехленне түхінен әрдекелен көрдірінен ғыры бұлылар түгенігер әрдеттен сәретер чинчиерілі ұғдылынлығына кейі сөпті өғамтеніне ағын үтуерен бұғырыттан бұс қолынын сөп. Оның қаз бидді кейі дұробетін кеметтен кемегер көрдірінен чеген тұрықтанын бүгінгі чәпчекеті соғылыққы әтенге сылджаргар бағарылдар. Зоя Герасимова, Саха Телевидениеті, мәне қаңылас. Қарағай әмтері республика тағы клиническай балығы әтілге әтігер бойыға өтегірік суққа сұғыл көмен өңірір саңа кейін арылдан үліға кейіреға. Оның тағынан балығыға болын нұттан оғы қараған әмтері сала ауларыда тұту берәдігінен местеті көспіте. Сихилей Павел Никифров көпсер. Қараған тир клинический балығы ұйрак әңе нәйленеғі оңырор көмәті сұйы тұпсан әр. Бұйыл сайын 10 сәттілергер дересі астағы оғылырғы қарақтырғыр әпірәсіні оңырор саңа стационар арылыра бұланынар. Маныға 2016 сылтан балығы хинен оғы аймақ амбулаторына, олы бетер тастан сылжын үйі сәті әскі көрдірінен кәлі. Оны бұл ұлыңы Ол егер аны қарақтырым өлті өнерер үйінер көлінеға саңа оборудованының қатшылы бұд кабинет арылы бұда. Бұ кабинетке лазер көстібет сыралғылынан чуол көйс уақыты көрірі көнінер өрттен сағалан сылай бұд қарағы қытары сыннет алылар. Уақытын са аттақ саңа аппарат кәлі мана қайдан тілдері? Бұ офтальмактин аппарат, это магнитная терапия глаз, кейі қарам бұдшыңын именно ғынетар, Қараған әргейрін қытымырын тұпсарар, чейіні көпсайынан тұқтақ. Қасмин тұғылық олыр ұқтай оғы? Қараға біле қайда аттын тұлықтақ түхімілті ғаттен. Че ғамай ұғабыда жүрден емейді олыр өне. Бұл компьютерні программа именно қарақтар ғылай бұл оларғы, олады астенопия, компьютерні синдром ден бар болар. Оның кей именно қараған кей ғынятар.
Огайма қараған сылайыта кәлінгі сылларға компьютері мобиліне түліпені өрі мұңан барын олыруттан улақан сетемінеқ. Оны топсарағы чағын айдағаны клиникалар онна бұ республика тағы балығы ғылыстан күйіскөл өлігілдір. Аны тұран ғылауқуамы ғырытын әмтір онна қарақ протеин олардыр кабинеттер әмейер алдықтыра. Жакузка куракка қарақ балығата свердлав улысатын уан бәс адырғығар тұрар. Онтан бұл кина антан бары суға 6-10 метрі тәйтті уан сәттіс адырғығар. Қараққа төгірік суыққа тұқару суғал көмін оңырар саңа кин арылар көбілемденер. Білеген ол кинге өрімен өте бары тұрар. Саңа кейін 300 квадратный метрі еніне, бол өнне ғырылығықтақ. Манны республика барыл оқтауықтыры кәлін суғал әбетер бұлағыны кейтбет көмені ұлығықтырын сөп. Қарақа чайеті әміске көрбет болу, онына онтан датын ғырылыры сонна тұта месетігір бұхарабыт, әпірі әселебіт ден клабынай біраз Иван Луцкан етінерір. Маныға біленгі кәмге төгірік суытқа тұқары қараған тир балыға стадухин ұлыстатын ағуын 400 адырығығыр тәйетші тұрар. Ол саңа кейінгі көхен кәлін әмтені ұсылуыбеті топсуықта. У населения, которое нуждается в оказании такой экстренной, неотложной помощи, связанной с заболеваниями глаза. Как раз здесь будет располагаться кабинет приема врача, то есть вот пациент по сюда поступает, здесь будет холл, здесь будет отдельно гардероб. Все теперь будет располагаться в шаговой доступности от основного здания. Естественно, маршрутизация пациента в этом плане улучшится. В случае необходимости пациент всегда может перевестись в основное здание и лечь непосредственно в стационар. Карагамтир, республика Тағы клиническая балыға күн бүгін Нюрбанан, Ленскейнан, Алданынан, Ус Алданынан, Өліоқыменен, Сонтарынан, Өйе қалыманан, оны Джоккускайынан, Өлелі тұрар барыты сәтті филиалынақ. Итені Елдархан Айсен Николаев 2-тіңінші онағы сыллағы бербіт сорудағын толырын. Тас регионларғы көмені оңырғы талағар. Ол күрдің Магадан обылағын, оны Чукуатқа автономный оқырғын күтті білігін тәрәғін үлеті, кәпсеті үлеті барар. Бегі бір астарпыт 2-тіңінші сүйірбе 2 сылттан 2 оқырғы баран әпіресені оңыры. МТР болуықтыра. Павел Нехифров, Джолозин Икентев, Сақа Телевидените, Джоккускай. Дойды сударствуны хебейтін қамығетін мұнығар тепчетейлік сәмелует билетін тула мұнығтатылар әддәділі бетінен субсидияламыд билеттері ұғу кілінілікті оқтыра бары туғанар кілықтақтар. Манда барыта сүйілбе бір қайысқа кейді сақа әдігер алта. Ол күрдің мейірнетті Москваға, Санкт-Петербурға, Нерунгриттен Полярнайттан Москваға, онтан Джоккускайттан Москваға, онна Санкт-Петербурға көтерге тепчетейлік билетті туғаны қашып. Оңнюман әгі күнттен социальны хетімге оруна соқсым я соруны тарғаты матыры тылы тұтту бабулар бұтуғынан сұрдан сұнтардағы корреспондемы сюжеттігір көрін. Күннеті социальны сетімінен оңынан сүйінен соңынлар тақсалылар. Олы егер сымыя исқоғанна оқсонуны өрі көті тарғатыр жон балылара білдер. Сымыя куғағаны көртүйір, оны өйді оқтұстақ Әтергәділі құхаған дейханы бөмі. Тағы олар ғаттан жәбілінен үті ұнуманы ғымен тарғаталары үйті қайын үйе ұқтақымы. Кеге, ханаты түтігер, атың албыңы да тиек тұрын сөп, оның албын, оны тем болы білейін матыры тұттылы бат. Отын сонынлар надалы, омбырын өттіңі бұсты құхаған сонын көпшет, әме тұғада ұқпылыға Құхаған қабаннақ сонуыны сұрағы тарғаттар жон административнай әбетер қолуыпнай әппетнеске тардылықтырын сөп. Маны тәңе матыра тұлы тұттар қантыынлары арарарға үлі барыға. Әтінне полиция проверка ғытар, ол түмігіне әнте ұғылуыпнай, либо административнай әппетнеске тардылықтар ден. Тоғден бұл административнай ғымы ғырақтарды тарғаттақтықтына, Онтан бұкей ғымия ғұрақтан кейе чәйбе полдағы кейенар, әтті чәйбе полдағыны ғылуыны петнеске көрілдерден. Бүкіндерге қылабы ғаға темір қоруап қаралылы баққа сытарын тұғынан ұстуы социальны сетімлерге тарғанмыты. Бұ ұстуы кейі соғуық әлбәқ жон сәңәретін ұлла, оны тәңе сәмәлер исқоғаннақ комментарийдар әмие бағалылар. Видео тарғанатын күтірі тікәлім оперативный группа кәлінілі әбіті. Оны ұқты-ұқты ұғынында қастырынлы бұта. Оны өнне күрдігі білбәк көрі тарғаталылары өбі ұқты яғады бұн. Бұлыр-бұлыргаттан өбігерлер бет құхағаны сонын оңыстубат үгесті ақтыры. Ол үгеге тұтуған серді ақтық олыр оғын. Нұргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Брабыдл Стеберс дятелен солбиачи Сергей Месников оғылар сайынғы ғынеланнырын тарии тула мұнақтата, көрсігіге өвері ғонна наука министері Владимир Тихонов егетінер бетінен, бұйыл раз көріңіне ғылағырдарынан республика оғыларын сәтті 15 бірғынларын етеніне ұрған слобия оғылар оғылары 100 бірғын қабар сұрық тұрар. Бұйыл бұлан бұғытынан бұл рыңы құрдық 500 лағыры тарии ектері манна өрек министерсі бәте 30 миллион сол кубай тұрбыт. Бір күхалғалағы бұрғынан лағырдар материалыны техническе қатчылылары болар. Бүтеге қалта сылға бюджетке үпкөрілбәкке үрімен өте ұтылалек. Онтан Роспотребнадзор сақахерінәғі салай айтшытын солбиятшы Наталия Борисова етінер бетінен лағырғы сылджар олортон ПЦР анализ болбаққа ұрыққылу медицинская справканы ердектірі. Мусы стармандыгы күніттен куарат тағығар олырор бәхестен 11-ске дері классы өрнәтчілерін автобустар босқа тағықтыра, мандық бұхарыны олыр кин куаракка кейрен әбей жары кығылжаларын көғілгір соруптақ ұлылынна. Манданан лопсая сүрбе мөлен сол кубай тұрылынна, өрнәтчіге ұйға 6-10 сыры олықтанар. Мелетен әттеққа куарат тасаттюгер үст тұғынчаттан тақса, бәхестен 11-ск класқа дері өрнер олырор балартан балтыра әрі тұғынчата автобуғынан айыннан кин куаракка әбей жары кысылжар. Республикаға коронавирус тарғанытынан себе астан ұлылыбыт қатчақтыр мерелер орғуы сымнан үрелер ол күрдің Илдархана Есен Николаев ұрағыр ол ұран санитарны әрдебелі тұтуғар оғы Нюр Костора, Сыненар Сердер, Музқа қанқылыр катоқтар, Музды барыстара, Сыртан Сырлатар паркалар үлелерін сөргітәлілер. Жүкузке қорат 200-200 жоғысыр ойонығыр тұрар смар библиотека месіл кәрінге болан баран үлетін сағылан әрер, оларын манна ағар онына компьютер салалыра әрі үлелейлер. Етінің тәңе санитарны әрдебелі Билеті туған әрдеттен сұруттаран құрғоқтарға сылдек қазып. Ағатшы бәйтін сөбілгіргі негатейін, литературатын, инстаграм нүңе көрін тіліпіңі сөбәскі тақсын сақастыр, әвітір тұта инстаграмға сұрыян бейғі хақастың орыр. Бейгі сақағы лабыт, кенекенек бұлабыт, онына қазбеді ағатшы өтігір әриемет кенегеғат білен болы кәлін ұлын ден әтәбет. Білеген бір сонымыттен ағыр салабытарлынна, олата ағатшы кәлін бәйді салабытығар керін жарықтанар күқтанна. Оларын манна ме болчықтақ, үсірі часылар оғыт, үс часығығыр әйге бәйіғыт, біремені тұтығанғыт, жарықтанар күқтанныгыт. Сорок техника рүмөнүрі асастыр, таңастегер, курса, кусқа, сүйе атылыған қағайысты бәтерінер. Социальный контрагы түхерсіпі тұғылар еті күрдің біге тұруқтағы болалар. Маныға бұйылғыттан аны федеральны қағынаттан үбіләйін тұрылар. Оның доғары түхерсі әлбейрі сабағылынар сейілі коллега Екатерина Мосова көпсер. Истенер масынаны тұрылаты сүйірден Наталия Ивановна жон үләғін өргіні суық. Сылас сағыннағы абырақтығы оқсон таран тәбен саңатығыр түйеректек. Қалың чарас тірінен паспорт, документ қағын әме онлық масынанан оңырыр. Онтын тұтақтақ бейтер санныға иілі бірағар сумкалары әт илетінен дәрі ойулан оғырдан тағарыр. Бастан кәмейін бұғабыт, аразмет дамыт. Антын әдді жәлін білім не бет, бұманнан оны ұжы иненден бұрчынуы теге бет. Бұман төлі тәліпіқ бұл. Бұл дойынуы үйкет түттің барын теге бұлына. Атақ манта оқ, просто мантын үйкет жарыс құлттық теге. Иисус жарыгын кенетен 5 оғылағығыл салық оғы мастырскі тені болбуд. Сақас тегін біспат болан Наталия Кергенін балта сарданалығын тені түхінелдер. Байбарла қаладай ұрбақлары чарас соны теген сыйян сарданы ме күн солы болбад. Әбей доқуат әдәрияға үйірі боллаға. Қырым үккілі ұлғам түтті. Иес үйірам түрбіті. Білген бұқ Кейін қоратығылай 5 олын солынару бұлырын социалный сөбілін түйерсі бітем. Бір сыл ұғында ұлсыбыттара тенейен иерін ұғы қарақпытынан көрін 200 тұғынша өбілі бұшығыраппаққа көдісті ақтек тұтты бұттарын итағайды біт. Қандық естенен масыналары тәрелдері ұлан туғана жағаны білген? Бұл бар, ғамыла қаным, промышленді. Бұл қалыңы тегер, теребін, еманын тегер. Атақ бұғылағына меховой скарняжны. Гені болыр. Так, бұл бүйріктер аверлок ұлбұтым. Өсі үрдүр, әтшір, кетерір, сеңір, манекені, түйлі ақтағағы парынан ұған көпсітен сақсатан берер өтігі, қас әмі түйтіғанен тірі материалы ұлым мұд. Бұғалағы бітті? Бұрысты тұғалағы.
абраллах, бегала без олафтан, когда там бачит бахачига мангаразалар кахпутсох, он эти со сконтракта дырен. Того мы потом мастер-классы, потом то, потом барн тут там мы тоже дырен. Соловьевтары Аантуран Джекускайга уанна город кытыгар былырын сүйстен тақсыгыл социальный дуагабары урсубыта. Итинтен үгісетте иисус кейсе бәретін тұпсарар жарғы тәніппет. Уханар чөчуер техниканы үрмейіннер мастерскайы арымбыттар. Социальный дуагабарынан өбіл мұғытан 205 тұғынча болар. Прожиточный минимум тандохоттер караулахтах, вот оголах семья волдана кинлер в основном бегитен ежемесячные пособия, маленькие пособия на ребенка дар болохтахтар. Во-вторых, волдана терапевтерикен индивидуальный предприниматель болохтахтар. Он ухис условия это пенсионер болохтахтар будет джекергеттер. Бысылгы дере туста қайысқаға үбілейін республика қаңыздан тұрылдар болғана, аны федеральный бюджет әме күттіғар болды. Енегінен республикаға барыта 607 миллион сумалақ социальный сөбілен оңғылуған. Маны тәне туғанылдар көріңе әбілден, ғыл ете ағата идетін тағымын босқа үрдетен сөп. Голубра был правага инвернер ден ургурку тамбарете, но блин была она конкретно вот повышение квалификации ден инвернер была она манами хочу говорить сумма там пока пепин, но где-то бегает начал там начал дере, бу гал голубра висы идут идут то без то инвернер была она ухачит бегами у винах тахпад. Маннык үйбілгетіксен ағаяқ дұхуаттағығыл үп қарчық ғақатыттан төлірер. Холабыр сүйіз ғалтан отуд жекерген бір кияға тіксер суманы уан сәтті түгіншаттан сүйбеттен тақса түгіншаға дейірі үрдет яқтайық. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чокускай. Джокускайга кикбоксинга уху келен чемпионаты ытыллар ол күрді көрігі биоғансыла спорды барығы ғар бүгінгеттен олын нюхеттіз күнігәрдері Улахан Джон ұтчат онна олар күректе яқтыра. Чемпионатқа уху келен бесергенінттен спортсменнар күтталлар сақайырын қамандатығар сетті он кикбоксер кейді. Чемпионат күрәтчіті суқы ытылларынан себәстен кейірсейлері Мой спорт онна спорт министерствиетін YouTube каналларғар кейірін көрек қасап. Беге күректе хебетігер Хабаровскай, Приморской, Амурской, Южно-Сахалинской тан. Он на беге команда, вот у себя без команда. Кыттар, Букурахтыхивит, Солтатаден, Букурахтыхитумигунен, Кайлахтар, он на местил быт спортсменнар. Был бегеха, бо Ухукилин история тыгар, он на Джокуской история тыгар, Амманнайгы чемпионаты первенства России болар. Ол он надя, бо Ухукилинге он на сахарин хамандатын он на көмешкөйіқті ақтар. Үйнері рәбілдерттен кейін қорыққа ағас қалланандығар қанқылыр серулетін сағылы сылата сайсары көлігер арылар қаток байыл саңа тыныны. Салғы берделі ағым Иван Яковлев білімін әбет материалығыр көрің. Сайсара бяга сылатарылар кату күләхеттіра бұйыл барығай қар әркіне күтанта харбыттар. Манна ағыс 100 квадрат еннәк сабылақ қанқылыр сире бөрі білдерге әрі еқтірам. Қалбыт кеме баттаға үләхеттер жон ағыр иттер жерлерін оңырын бетер еқтірам. Жондарға дейін ұтын олар талдырғар ғылас кең сердәк пандемия бәрәдігін бартын тұтыған үлілікті әқпет. Оны әбейтін әсе кафе өт үлілігі, оны картинына рейін пар болықтыра. Сайсарыға бар сабылақ қатуок төлөбірдәқ болуы. Ханқыны оларсар төлөбір сыныта бұлырынғынан қалылам. Ман сәрге тәриячілер әлбі қоғылақыларға кәкке чәпшетейлер бар болықтыра дейін әрінірелілер. Прокапыт бұлырынғыдың күдік мүхәң бейін қалар. Прокаттау жүннер манна платны зона басқа кейрен қатағылықтырын жәп. Өнтен бәлірі ханқылақ жүннер көлі болықтырын өнтеніме, чисто символический бір мүхәң түлендіріме. Кирен ханкалықтарын сөп. Әлбе қоғыла жүндіргі ме скидкалары тұқтыры көрек біт, ондық бұйыл еті ғаңа болын үже нюансырын бұртын үші тұқтақ біт еті направлениеға. Кір қоғыларға өттін, конечно, басқа болуға барылыр. Оттан анығызгі неделі бүтітерлейіні болу сатығарамия керек өстілі қанқылыр сір бар болу. Манна білген водоканал тәрілті қары растан қанқылыр сірі оңырунан жарықтанар. Боларын құрдық жон сәрге дұғыя сыңянарын тұғығар сөпті ғұслубия тәрілі. Планируется открытие данного катка ориентировочно уже в следующие выходные, к дню всех влюбленных. Мы хотим успеть к этому времени все обустроить здесь, и чтобы, вероятно, следующие выходные, особенно, повторюсь, день всех влюбленных, ну, парочки, может быть, здесь провели какое-то свидание, тем более весь год никаких активностей особых не было ввиду определенных обстоятельств, о которых мы все знаем. Ну, тут как бы развеется, возможно, тем более погодка обещает порадовать уже на следующей неделе.
Санатар бола колонию үскүнүгөр таксыбыт Илдархан Урагар, Ахагас Ханкылыр Сирдер, Хайхар Улар Сарпуунлар, Дене Муз Паркалар, Улелерин көңүлүр туунаны этилер. Олгынан баран хас бирди сыньяна калячы бар эрдебили тутухара болгучулах. Иван Яковлев, Дмитрий Тымыров, Ильяс Ремятников, Саха Телевидениете, Джокускай. Бүгінгі соның мөтеке курдық, қарсынар масканы кәтесіл дин, социальны арды тұтуғары ұмнуман әтенге олың көрсек қадері.